Yeah, that was the Viral King, Foota. From December, unu nuh hear Foota voice. Yeah, so unu know how the thing go. So, big up to Foota Hype. Done know, freedom is a must. Vybz Kartel, road we seh, yuh know. All a di youth dem inna captivity, road we seh. Right now, you and we unstoppable. Unstoppable, that mean dem can't stop ya. Youth, unstoppable, run away train. Wah gwaan again, Unstoppable family. So people just one night wi hear Vybz Kartel voice fi di very first time since lockup, and now wi get a voice from Foota Hype since lockup as well. Now, mi can seh Foota Hype sounds like he's in good spirits, yuh understand? And how this go down is Foota Hype call in pon Tony Matterhorn live stream last night. Because yuh done know Tony Matterhorn deh over deh since this whole quarantine thing. Almost every DJ and selector a run live shows over deh pon Instagram, just playing music. And Tony Matterhorn a do fi him thing, and Foota call in last night. And people, mi nah go tell no lie. It's like it was a blessing hearing Foota Hype voice, because Foota Hype call in and di man sound like he's in good spirits, right? So mi a go mek unu get a opportunity fi listen to some a di things weh Foota Hype seh. But please, mek sure seh unu listen closely, because certain things yuh nah go can really hear clear, because, yuh know, him a talk through di phone, through di microphone. So tek a listen fi unuself and hear wah gwaan wid di Viral King. Hold on, mek mi stop di music fi a second. People, hold on deh. Kerry, Kerry, seh something. Yeah, mi can hear yuh, mi can hear yuh. Hold on deh. Seh something again. All right, mek mi go over here so. People, yuh know who just check in? Last night, the World Boss check in. Tonight, ladies and gentlemen, Foota Hype. Foota Hype. Weh yuh seh, Foota? Hold on, mek mi turn it away so dem nuh get di feedback. I got to turn it a certain way, the speaker. Yeah. Weh yuh seh, Foota? Yuh know, Viral King now, quarantine topic here. King talk. Hold on deh, hold on deh, Foota. Mek mi get away so mi nuh get di feedback. Yeah, yuh can hear mi? Hold on, hold on deh. I think I have to turn down that. All right, good. Yeah, so weh yuh seh, mi don? Yeah, but the quarantine party can't keep on the king himself. All right. Foota, dem a seh freedom is a must pon di live, yuh know. So people, Foota Hype also use this opportunity fi remind people seh, yo, him a one a God pickney. And unu see dem lock him down and God lock down di whole world. So weh him a talk bout, him a refer to this whole COVID-19 situation weh cause everybody fi haffi deh pon lockdown. Right, so Foota Hype a seh dem lock mi down and see deh everybody, di whole world under house arrest right now, is what Foota Hype a seh. No, but it have to, yuh know, see dem lock up and God lock up di whole world. So, dem can't lock up God people. So yuh know di fans dem a listen, 'cause mi have 2,000 odd pon di live, so tell dem weh yuh a tell dem, man. Mek dem hear yuh good and everything. Yeah, we good, yuh know. So, yuh know seh we deh basically fi nothing at all. Yeah. You know, so we just deh a go and hold out the processes, you know? Yeah. Because it's a process. It's not like you just walk in and play and walk out. You see? Yeah, definitely. You know, I say, go through the process, but you have people who speculate and worry and wonder if Foota get charged with something else or if a some crime Foota do or not. You understand what I'm saying? Yeah. We done know the deal and we done page dem already and mek dem know it's nothing, and we nuh wish bad pon nobody. And as we seh, Tai Tai dem from Canada, the whole a dem, the whole live a seh freedom is a must. And we just a seh keep safe, 'cause yuh done know a perilous time and yuh done know the situation, so just keep safe, yuh know. You know what mi want to tell the people dem now, like, Yeah. If mi lock up, I'm sure seh dem a feel my pain 'cause the world lock up. You understand what mi a seh? Everybody skin, everybody under house arrest right now. I just want everybody know seh, listen, tell who you love seh you love dem, tell dem how you feel, especially people who you care about. Nobody not sure in that situation. Everybody not sure. But it want dem and tell dem seh, listen, 2019, I tell you what, you know, the things that happened before. And personally, just one of them. Like, this is a wake-up call, you know, you can really vanish in an hour. It's not true. why mi always a tell dem seh, listen, live certain way and start behave certain way. Come certain way and go certain way. So these are the things that come up on the earth. Because some things that are taking a short man. Well, hold on, Foota, hold on, let me get it. We need to break up again. Hold on, let me get it little better. Yeah. Yeah. You can hear him now? Yeah, everybody a hear yuh now. Yeah, mi a seh di people dem have to refrain from dem actions, man. Yeah. Get up at one time, yuh pray, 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 pray. Because when yuh get di problem, and di last thing dem, yuh nah pray, yuh nah see, yuh nah give warning. So when God a wrath now, everybody bawl. Like seh dat stupid. Yeah, a real talk. People a do di wrongs dem and nobody nah repent. And then when God rain down pon people, then wi bawl. But yuh done know He's a merciful God, so yuh done know wi still haffi pray and just stay prayed up and bless up. Yeah, and prayer without action is no good. Yeah, 'cause some people pray and seh, "Father God bless me," and dem nuh mean nothing. Exactly. So, now is a time where if yuh have somebody have a problem weh nuh cause life and death, and yuh truly love dat person, yuh haffi call dem and tell dem seh yuh love dem. Foota, Foota, I nuh mean fi cut yuh. Somebody seh Foota turn Christian, but a nuh Christian. Foota always a talk truth and rights, and a so wi stay. A fact. This is a time weh yuh just tell people seh, "Mi rate yuh, and mi reach out to dem." But Maggie, this is far from a Christian because everybody know seh mi nuh use Jesus, mi use the Creator. Yeah. Facts are facts. Yuh can't hurt God and yuh can't love God. And wi been hurting God. Wi been a hurt God. Mi nuh haffi spell it out and tell dem weh dem a do wrong. Mi did a preach it. Real, real talk. 90% of di woman dem weh exist inna di world a sleep wid gyal. 75% of di man dem a cheat pon dem woman wid a next man. And dem ting dem, God nah go laugh fi dem something. So wi a go get. And dem feel seh nobody nuh see. And dem think nobody nuh see, but God see. Yuh have some man weh him waan get rich, and in order fi him get rich, him feel like him haffi kill motherland. Him kill motherland innocent. Then him get rich and him buy a whole pursuit wid him money. And vex. And then him just drop out back. Him drop out back and fi him day a go come, yuh know. No, and di people dem weh him spread di dirty money wid a go drop out. Yeah. So when yuh see dem ting yah come up, no, a nuh joke ting. It's not a play ting, and yuh can't get up only when yuh feel pain and praise God. A true dat. Mi nuh waan dead because I feel now. Yuh understand? Yeah. So, Jody Pelpa deh pon di line too, yuh know. Jody Pelpa, big up everybody weh love di Viral King and ting. Memba seh, God nuh gi no man mother weh him can bear. Yeah. The message is, we all have to change weh wi a do. Real talk. Wake up, 'cause wi used to see dem ting inna movie. Wi used to see dem ting inna movie. And wi see, like, World War Z. Yeah, wi see di whole a dem movie deh. I Am Legend. Cutty just check in and a big yuh up. All the way from yard. So, dem ting a reality. Joking. Understand mi? Alright. Magic, can I say something? When some people just find funny, yeah, it's something serious. See? Watch this matter. AIDS was one of the most feared diseases. Nobody nuh memba nothing bout AIDS now. No, but watch the reality of what we do. AIDS, you actually have to partake in a sexual activity to catch AIDS. And sex is something you do when you love. This disease now, you don't have to do anything at all to catch it. Just be alive. Yuh can just a walk yuh dog down di road and drop down. Bloop. Exactly. So, show yuh seh a disease is upon us now, where it nuh pardon baby, it nuh pardon. No, man. It nuh pardon, it nuh pardon politician. You don't have to be sexually active to catch it. You don't have to rub up on nobody to catch it. It's in the atmosphere. This is how dangerous this thing is. A real talk, man. That's why wi perilous right now. It does perilous right now, so wi haffi stay prayed up. But wi just waan know yuh safe and good, yuh know? And di massive dem dem a hear yuh voice a first. Di people dem round di world a really hear. Wi hear Foota voice 'cause wi talk to yuh all di while. But a first di people dem a hear yuh voice, and a thousands of people deh pon di live right now. So just bless dem up. 'Cause wi just deh a shell, wi a go shell a party, but a early vibes, so wi do what yuh call di right time when everybody check on. Yeah, di warm-up segment, di talk-up segment, and mi allow di dance. Well, ain't gonna you call Foota Hype. Original youth, viral thing. Yeah. So, big up, Nasa seh fi big yuh up, Gaza Dolly, Gangsta Dolly dem, Taisha dem from Canada. Bwoy, everybody a seh big yuh up, yeah, Foota. So, big up yuhself and yuh done know yuh friend out yah, wi a hold it. Yuh see mi? Everybody from Canada, big up everybody from America, everybody from Jamaica. I big up you by your Earth Strong water. And big up by Earth Strong too, yuh know. Yesterday was lucky Earth Strong too. Yuh done know, March. Okay. Big up Joe Mercer, March on his birthday. Big up all March. And big up everybody weh link and reach out and call me. Bwoy, Foota, di amount a gyal weh seh dem love yuh. Alright. Some a unu come talk bout unu love Foota. Unu can fling it something inna di Cash App too. Mi pass it on. Unu a wicked. Fling something inna di Cash App. Di Cash App deh deh. Wah? All I girl come out and love mi, and love take off di panty and hang it up on di White House gate. Because Donald Trump free mi. Foota, yuh hear dat? Foota seh girls when dem take off di panty. But Foota, mi a go get back to some music. So big up yuhself, man. Yuh done know tomorrow mi and Kerry a go mek di link and wi just link up. See? And just safe up. Peter Phillips and Andrew Holness, wi see dem and do di whole thing in Jamaica and watch di street and Yeah, yeah. Mi big up Andrew all di while, fi real. Rate weh him a do. Yeah. Because some country not even a do dem something deh. And dem a do it, likkle, likkle Jamaica do dem thing deh. Wi love dat. Yeah, position, big up everybody from di viral thing, yuh know di thing, but big up Royal Entertainment, Kerry, yuh know, she is the Yeah. Alright. Yeah, man. Nuh seh nothing, mi bredda. Bless up. Yeah, man. Alright. Now, mi haffi seh big up to Foota Hype and Maggie fi allow di fans fi hear Foota Hype after so long. Yuh understand? 'Cause enough a wi out yah, wi genuinely miss hearing Foota, because wi used to love when time Foota Hype voice him opinions pon certain things. Yeah, wi know seh yuh have di one dem weh never really rate Foota 'cause dem a chat bout him chat too much and ray tay tay and all a dat. But di truth and fact is, Foota used to talk a whole heap a facts. Seen? And is a personality wi missing out a di social media space. Unu agree wid mi, though? Yeah. All a who, all a some a unu weh seh unu nuh like Foota, mi know right now unu miss Foota, 'cause him used to bring some entertainment to some a unu. Yeah. Alright, and mi like di fact dat Foota a speak some facts right now pon wah a gwaan. And him also big up Andrew. Yeah, 'cause Andrew a do some good things down deh a Jamaica as well. Seen? Watch out, man, people. Talk to mi down below. Mek mi know wah unu think bout dis whole video after hearing from Foota fi so long. Seen? This has been another one from Unstoppable TV. Like, share, comment, and definitely, please, don't forget to subscribe. Until the next video, no matter what, don't mek nobody stop yuh. I'm Unstoppable, and I'm out. Right now, you know we unstoppable. Unstoppable.